Okay, should we get started? Okay, so welcome to our presentation and welcome to those of you joining over Zoom as well. My name is Stacey, the PYP coordinator, and this is Miss Yui, our school nurse and office staff member who's translating for us today. 皆さんおはようございます。本日お越しくださりありがとうございます。PYP コーディネーターのミス・ステイシー先生と、私は本日通訳を務めさせていただきます、オフィスとスクールナースの中本です。よろしくお願いします。We also have Mr. James, our Mr. ジェームスがICT の先生と本日の機械担当でここにいてくださってます。あとは校長先生の有先生です。Okay. So I'm the PYP coordinator. So that means for the early years and primary, I'm the coordinator for teaching and learning in the school, and I've been in the school for more than 7 years. ステイシー先生はアブロードでは7年以上勤務されていまして、PYP といって IB の初等教育、幼稚部と小学部のコーディネーターをされています。So let's begin with a short activity to get us thinking this morning. ではまず、短いアクティビティをまず今朝はしてみたいと思います。Okay, so please think, what is the most important thing for your child to learn in school? Just have a think about it. 学校において、ご自身の皆さんのお子さんが学んでほしい中で一番大事なことっていうのが何かちょっと考えてみてください。So you can share it or keep it to yourself. That's okay. ご自身の中で考えていただいても大丈夫ですし、もしよろしければ、こういうことかなって思われたら、手を挙げて発言していただいても大丈夫ですし、ズームの方であれば、タイプしていただいても大丈夫です。Does anyone want to share or should we move on? どなたか、これかなっていうのを共有してくださる方はいらっしゃいますか？何か。How about on Zoom? Would anyone like to share by writing in the comments? ズームの方はコメントで、これかなっていうのを共有してくださる。It's kind of a difficult question, maybe. Okay, let's move on. We're going to watch a short video now to see how education today in schools is different than it was when we were in school years ago. では次のスライドに移りますけれども、現在の教育っていうのは私たちが子供の時の教育とは少し違ってきています。ではそれがなぜかっていうことについてちょっとこちらのビデオをご覧ください。There is a growing feeling today that something is wrong with our system of education. But what is it? Well, we send our children to school to prepare them for the real world, which is changing very, very fast. But our schools haven't changed much for hundreds of years. In fact, thought leaders from around the world agree that the current system of education was designed in the industrial age mainly to churn out factory workers. And this industrial age mentality of mass production and mass control still runs deep in schools. Industrial age values. We educate children by batches and govern their lives by ringing bells. All day long, students do nothing but follow instructions. Sit down. Take out your books. Turn to page 40. Solve problem number 3. Stop talking. At school, you're rewarded for doing exactly what you are told. These are industrial age values that were really important for factory workers. Their success depended on following instructions and doing exactly what they were told. But in today's world, how far can you get by simply following instructions? The modern world values people who can be creative, who can communicate their ideas and collaborate with others. But our children don't get a chance to develop such skills in a system that's based on industrial age values. Lack of autonomy and control. At school, our children experience a complete lack of autonomy and control.
Every minute of a child's life is tightly controlled by the system. But in today's world, if you're doing important work, then you're managing your own time. You're making your own decisions regarding what to do and when to do it. But life at school looks very different. The system is sending a dangerous message to our children that they are not in charge of their own lives. They just have to follow whatever is laid down instead of taking charge and making the most of their lives. Experts believe autonomy is incredibly important for children. It's no wonder then that our children are bored and demotivated by school. Can you imagine how you would feel if you were told exactly what to do for every minute of your life? Inauthentic learning. Most of the learning that happens in schools today is not authentic because it relies on memorization and rote learning. The system defines a generic set of knowledge that all children must know. And then, every few months we measure how much has been retained by administering exams. We know that such learning is not authentic because most of it is gone the day after the exam. Learning can be much deeper and more authentic. It can be so much more than just memorization and retention. But that's the only thing we measure, and test scores are the only thing we value. This has created an extremely unhealthy culture for students, parents, and teachers. Children are going through endless hours of tuitions, staying up all night memorizing useless facts that they will forget very soon. No room for passions and interests. We have an extremely standardized system where each child must learn the same thing at the same time in the same way as everyone else. This doesn't respect the basic fact of being human, that each of us is unique and different in our own way. We all have different passions and interests. And the key to fulfillment in life is to find your passion. But do the schools of today help our children find and develop their passion? There seems to be no room in the current education system for the most important questions in a child's life. What am I good at? There are so many greatly talented people who failed in the traditional school system. Fortunately, they were able to overcome these failures, but not everyone can. We have no measure for how much talent, how much potential goes unrecognized in the current system. Differences in how we learn. Each of us is also different in how we learn, in how much time we take to learn something, and what tools and resources work best for us. But the system has no room for such differences. So if you're a bit slow in learning something, you are considered a failure, when all you needed was a bit more time to catch up. Lecturing. In the current system, children are lectured for more than 5 hours a day. But there are a few big problems with lecturing. Sal Khan from Khan Academy calls lecturing a fundamentally dehumanizing experience. 30 kids with fingers on their lips, not allowed to interact with each other. Also, in any given classroom, different students are at different levels of understanding. Now, whatever the teacher does, there are bound to be students who are either bored because they're ahead or confused because they're behind. Because of the internet and digital media, our children have at their fingertips all the information in the world. Technology has made it possible for anyone to learn anything. But for fear of losing control, the system is not leveraging these incredible resources. Our system of education, which evolved in the industrial age, has become outdated and ineffective. If we want to prepare our children for the modern world, if we want learning to be effective and engaging, then there's no doubt that we need to fundamentally change our system of education. There is a growing feeling today that Okay, so here's a quote by a famous American educator, John Dewey. If we teach today's students as we were taught yesterday, we rob them of tomorrow. こちらはアメリカの有名な教育学者のジョン・デューイーさんという方のクォートになります。私たちが、昨日、過去に習ったことを子どもたちに、教えてしまうと、彼らの未来を奪ってしまうというようなクォートになっています。
So I think his words are still relevant today. Schools need to change from how we were taught in the past and focusing more on the future. で私たちは、こちらの言葉は、現在にも、関連しているというふうに考えていまして、学校としましては、過去に焦点を当てるよりも、未来に焦点を当てた教育をすべきだと考えています。So, as families and schools, we know that the future is unknown. The world is rapidly changing. So, the important thing for us is to teach students in a way that they have power to and skills needed for an unknown future. で、家族と学校としては、生徒たちには、急速に変化している未来ですので、そういった未来に備えるスキルであったりとかっていうのを提供することだと思っています。So we believe that inquiry-based learning does exactly that. So our goal is to develop students who can inquire and gain the skills needed to think critically and solve problems in unknown situations. で私たちは探究型学習っていうのがまさにそれだというふうに考えています。私たちの目標は生徒が問題に直面したときに、それを認識して批判的に考えてで解決できるような学習と探究のスキルを身につけてあげさせることです。So some of you may have heard the term 21st century skills. In the past, employers were looking to hire people with specific knowledge about certain content, certain topics. But nowadays, employers are looking to hire people with 21st century skills. 21世紀スキルっていう言葉を聞いたことがある方もいらっしゃるかもしれないんですけれども、過去に雇用者の方たちは、特定の、知識を持った人たちを雇用したいというふうに考えてました。しかし最近でもちろん知識は大事なんですけれども、知識以上にこの21世紀スキルっていうものを身につけた人を採用したいというふうに考えていられるというふうに言われています。So the 21st century skills are collaboration, which is working in a team. で21世紀スキルっていうのは、4つありまして、1つ目がコラボレーションといって、周りの人と協力して仕事ができる人です。Communication, which is sharing ideas, including online, digitally. で2つ目がコミュニケーションです。自分の意見を他の方と共有できるっていうことになります。これは言葉だけではなく、インターネットだったり、デジタルを介してのコミュニケーションも含まれます。Creativity, so creating new things. で、3つ目が創造性です。新しいものを作るっていうところです。And critical thinking, so solving problems. で、4つ目が批判的考え方。これは問題解決につながるところです。Okay, so you may often hear us talk about IB and PYP, but you may not know in detail what these terms mean. So we're going to explain them a little bit more now. では次は IB と PYP という言葉について説明をしていきたいと思います。IB と PYP っていう言葉はよく耳にすると思うんですけれども、もしかすると言葉の意味がよく分かってないかもしれないという方もいらっしゃるかもしれません。So IB stands for International Baccalaureate. It's a non-profit organization that was founded originally in Europe more than 50 years ago. IB というのはインターナショナルバカロレア。日本語では国際バカロレアというふうに言われてるんですけれども、その略になっていまして、インターナショナルバカロレアは、ヨーロッパの方で50年以上前に設立された非営利団体の名前です。And PYP is one of the 4 programs offered by IB, and it stands for Primary Years Program. It starts from preschool and goes till the end of primary school. で次は PYP という言葉なんですが、PYP はプライマリーイヤーズプログラムといって、日本語では初等教育というふうになるんですが、IB が提供している4つのプログラムのうちの1つになります。初等教育は年少さんから小学校が終わるまでが含まれます。And I just want to talk about a change in our primary school right now. So we used to finish PYP in grade 6, like public Japanese schools, but
from April, we will be changing it to finishing primary in grade 5. And the reason for that is to allow an extra year in our middle school program, the middle years program, or MYP. So our middle years program will start from grade 6 and go through to up until high school. And that is more like what other IB schools are doing. で、私たちの学校の、ちょっと変化っていうのがあるんですけれども、初等教育は、これまでは6年生までが小学部に含まれていました。これは、日本の公立の小学校と同じような形だと思うんですけれども、この2024年の4月からは、これを小学校5年生までに変えることにしました。これは、PYP、初等教育の次の MYP、中等教育っていう、中等教育の部分をより長く経験してもらうためです。で、中等教育は6年生から始まって高校生までになるんですけれども、これは他の IB スクールも同じような形をとっているので、私たちの学校もこの4月から5年生までが初等教育、6年生以上が中等教育に変わることにしました。And the other two programs offered by IB are diploma program and career related program. Those are for high school students. We don't currently have those in our school, but Mr. Ali will speak later about the future plans of the school. で、IB 教育には PYP、MYP、その次はディプロマプログラムとキャリア関連プログラムというところがあるんですけれども、現在当校では PYP と MYP のみが提供されておりまして、DP とキャリア関連プログラムは提供されてないものになるんですけれども、今後のことについて、アリ先生から後ほど説明があります。So this is the IB's mission statement. We'll share these slides with you later so you can read through it. But basically the IB believe in creating a more peaceful world. And we really want to focus on students becoming caring and responsible citizens, not only of Japan, but of the whole world. これは IB の使命です。こちらのスライドは後ほど皆さんにも共有させていただくんですけれども、IB は平和な世界を築くことを目標としています。私たちも生徒には、思いやりがあって責任感のある市民になってほしいというふうに思っています。それは日本だけではなく、世界においてもそういった人物になってほしいというふうに思っています。And this is more of an explanation about the PYP specifically. So the IB is an inquiry-based framework. So that means we don't want students only to just accept information, but we want them to inquire, ask questions, explore ideas, and think for themselves while keeping their local and global issues in mind. で、こちらのスライドは、IB のウェブサイトから引用したPYP についての説明なんですけれども、IB は探究ベースのフレームワークとなっています。生徒たちには私たちは情報だったりとか状況を鵜呑みにするのではなくて、自分たちで考えて質問をしたり、探究をしたり、問題解決をしてほしいというふうに考えています。で、その際、地域であったり、世界の問題も頭の方に念頭を置いてほしいと思っています。So the PYP is a transdisciplinary learning program. So we're going to explain now what transdisciplinary means. PYP 初等教育っていうのは、教科の枠を超えた学習ということをしています。では、その教科の枠を超えた学習とは何かということについて説明をしていきます。So in the past, we learned our different subjects in school, for example, arts or math or language, and they were all very separate and not connected to each other. 左の図を見ていただいて、私たちが子供の頃に習ったような教育っていうのは、この図のように、例えば算数とか、アート、美術とか、ラングエージ、言語、国語とか英語っていうのをそれぞれ習ったとは思うんですけれども、それぞれつながりを持っていなくって、それぞれ別々な科目として学んでいたと思います。In transdisciplinary learning, however, we still have these different subjects, but we try to make connections, and usually through a real world problem, so that the subjects kind of complement each other or work together. で、教科の枠を超えた学習っていうのはこちらの図になるんですけれども、もちろん
算数であったり、美術であったり、言語、国語、英語っていうのはそれぞれ科目として存在しますし学ぶんですけれども、これを学びながら、この科目はそれぞれつながりを持ったことを学びます。でそれは、より現実世界に結びついたようなものを、現実世界に結びついた問題を解決していくっていうことを学びながら、この科目に関連づけていきます。So this helps prepare students for the future. So if you think of your own life as an adult, maybe at work, you've had to work on a project like designing a space for a client, or in the home, maybe you've had to purchase a new refrigerator. これは、子どもたちの将来に結びつくものになっておりまして、例えば皆さん、大人になってからの生活をちょっと考えていただきたいんですけれども、例えばお仕事で、ご自身が仕事をしている上で、お客さんに何か空間をデザインするということがあるとか、例えばご自宅において冷蔵庫を購入するっていう機会があるっていうことをまず考えてほしいです。So you use your subject skills together in a real life situation. So maybe you had to get some measurements using your math skills. Maybe you needed to understand vocabulary connected to this, like your English and Japanese or other language, and your art skills. So maybe just deciding on a color or shape that works well for the project you're working on. おそらくそういった場面においては、皆さんはいろんな科目を結びつけて物事を考えていると思います。例えば、長さを測るときは算数のスキルを使って長さを測ったり、あとは、物を調べたり、説明書を読んだりするときは、言葉っていうところを使っていると思います。これは日本語、英語だけでなく他の言語も含まれます。でその他には美術のスキル、例えばデザインであったり、色選びっていうところにおいては美術のスキルを使っていると思います。So in our real lives, we use these skills all together. So in school with transdisciplinary learning, we teach students to use these skills all together, especially during UOI time or unit of inquiry time. このように皆さんが現実世界で生活をしている上では、いろんな科目を混ぜ合わせて物事を考えているっていうことと同じように、子どもたちにはそういうスキルができるようになるように学校で教育をしたいというふうに考えています。で、これが教科の枠を超えた学習ということで、主にUOI、ユニットオブインクワイアリーっていう授業が毎日あると思うんですけれども、その中でこの教科の枠を超えた学習を子どもたちはしています。So we still have all the same subjects as traditional schools. UOI is unit of inquiry, which is like mainly science and social studies time. でこちらがアブロードインターナショナルスクールでの科目になっています。日本の学校と同じ科目ももちろん含まれているんですけれども、その中で日本の学校に含まれてないものっていうことであれば、UOY、ユニットオブインクワイアリーっていう探究型学習の時間です。これは主に理科であったり、社会っていうことをメインでお勉強します。PSP is personal, social, and physical education. That's like a mix between PE, so they have physical education sometimes in the week, and personal and social is like character development, so learning to be kind, learning how to work with other people. PSPE っていうのは、体育と、あとは直訳すると個人教育とか個性の形成っていうふうになるんですけれども、一番日本の科目に近いものであれば道徳が科目になると思います。お友達にどうやって思いやりを持って接したらいいかとか、そういうことについて学ぶ科目になっています。And ICT is usually computers or technology skills. ICT は主にコンピューター、パソコンのスキルの学習になります。English is our language of instruction here, so that means all of the subjects like arts, library, maths, English, and UI, most of them are all taught through English, except for Japanese and music class. Those are taught through Japanese.
こちらの科目は主にすべて英語で指導がされているんですけれども、日本語の授業と音楽の授業のみ日本語で指導がされています。So in the PYP, we mentioned real world problems. So these are taught through 6 transdisciplinary themes that students explore throughout each grade each year. PYP において現実世界の問題ということを先ほどお話ししたと思うんですけれども、年間を通して PYP では6つの、教科を超えた枠の学習をします。So the themes reflect major world issues currently and throughout history. こちらのテーマっていうのは、歴史を通じて世界中のすべての人々が直面する主題の問題を反映しているテーマとなっています。And each year, the students will take like a deep dive to explore a theme in more detail. 毎年子どもたちはこれらの6つのテーマがあるんですけれども、これらの6つのテーマを、学習して世界をより深く理解するために役立つ特定の問題を深く掘り下げています。So for example, in sharing the planet, one year in one grade level, they might look at resources and look at renewable versus non-renewable energy. And then in another grade level, they might look closely at conflict. And each year they will look at different parts of the theme. 例えば、シェアリング・ザ・プラネットというユニットを勉強するときは、例えば1年目であれば、この資源というところで、再生可能資源、再生不可能な資源について学んだり、翌年は紛争について学んだり、その翌年は権利だったり責任について学んだりというふうな形で、毎年そのユニットに関連したテーマを学んでいます。So at the moment, most of the, sorry, do you mind just going back to the previous one? Most of the grades are doing how we express ourselves, preparing for YEP. So some grades are focusing on culture, while other grades maybe are focusing on emotions or feelings. 例えばなんですけれども、現在、PYP の学年の子どもたちは、How we express ourselves っていう、私たちをどう表現するかっていうユニットについて学んでます。これは、YEP、年度末発表会につながってくるユニットになるんですけれども、あるクラスは、文化っていうところを学んでいたり、あるクラスは、エモーションって言って、感情っていうところを学んでいたりします。Okay. So next we're going to talk about the curriculum standards. So in our school, we still use learning. So we use our PYP themes, but we still have learning standards that we want each student to know at each grade level. But how we organize it is we want to focus more on conceptual understanding. We want the students to really understand rather than just rote memorization. 次はカリキュラムについて説明をしていきたいと思います。もちろんPYP 初等教育っていうIB の初等教育の部分で先ほどお話しした6つのテーマっていうところを学んではいるんですけれども、それ以外の科目、例えば算数であったりとかっていうところについては他の学校と同じように学年相応の基準っていうのを保っていたいと思っていますので、いろいろなカリキュラムを導入しています。で、子どもたちには私たちとしてはその丸暗記っていうような教育法ではなくて、永続的に記憶に残るような指導法をしていきたいと考えています。So over the last 2 years, the teachers have been working in teams to review our curriculum and to work on making some changes to improve it. So we are almost at the end of this curriculum review process, and we will be sharing the updated curriculum with the families in the new academic year. で、私たち職員は子どもたちのこの教育をするにあたってカリキュラムの見直しっていうのを2年にわたって行っていました。これはより良い教育を提供するためのものなんですけれども、ようやくその2年にわたったカリキュラムの見直しっていうのが終了するところにあります。終了しましたら必ず皆さんの方には新しいカリキュラムはどうなりますっていうのは情報共有させていただきます。As we are an international school in Japan, it's difficult to find one perfect curriculum that works for us.
So what we have found, similar to other international schools here, is that we have pulled different learning standards from different curriculums around the world. For example, Japan, Australia, and United States. 当校は日本にあるインターナショナルスクールですので、当校に合った一つのカリキュラムを見つけてそれを導入するっていうのがすごく難しくって、これは他の国内のインターナショナルスクールさんも同じようにされていることではあるんですけれども、こちらに書かれているような、例えば日本のカリキュラムとか、オーストラリアのカリキュラム、アメリカのカリキュラム、カナダのカリキュラムなど、世界のいろいろな国のカリキュラムっていうのを必要に応じて使用しているっていうところになります。A common question that we get asked by parents and caregivers is, do we have textbooks? And at the moment, teachers pull resources from a number of different sources. But at the moment, as part of our curriculum review, teachers are also looking at different textbooks and considering if we are going to use a main textbook for a particular subject. And if we do, we'll be sharing that information also with you in the new year. で、保護者の方からよく質問で、何か教科書とかっていうのを使ってないんですかっていう質問が多くあるんですけれども、現在のところはその特定の教科書っていうのを使用していない状態になりまして、それは先生方がそのカリキュラムと同じようにテキストブックに関しましてもたくさんあるテキストブックの中から、その時に習っている単元に合ったテキストをプリントして渡したりっていうことをしているんですけれども、こちらに関しましてもカリキュラムの見直しと同時に、例えばテキストブックを使うっていうのはどうかっていう話も出てますので、教科によっては今までとは違って何か特定のテキストブックを使用することになるかもしれません。で、もしその際は必ず保護者の方には共有させていただきます。So this is just a graphic from IB to show the PYP framework and to show the different aspects of PYP education. こちらは PYP の図になっています。で、こちらにはPYP にどのような学習の方法であったり指導方法、どのような側面があるかを示している図になります。So we're going to look at some of these in more detail now. では、この中の詳細を見ていきます。So you may have heard your children talking about learner profile attributes over the years. So this is basically character development. So we want our students to be caring or balanced or principled, for example, and teachers create activities to help students develop these attributes. こちらの学習者像については皆さんもすでにご存知かもしれないんですけれども、これは子どもたちの個性を育むという部分の一部になっています。例えば思いやりのある人であったり、考える人であったり、バランスの取れた人であったりっていうのがあるんですけれども、先生も子どもたちにはこういった人物像になれるような機会っていうのを与えています。We also have monthly assemblies organized by the student council, and some students get awards if they have shown that they are doing one of the learner profile attributes really well. で、毎月子どもたちは集会があるんですけれども、その集会の時にはこの学習者像の表彰式っていうのが毎月ありまして、例えば月によって決められた学習者像に一番より近かった生徒っていうのが各クラスから選出されて表彰がされています。And of course, we have after school clubs to help students develop their skills beyond academics. These are just taken from last term. We try and have somewhat of a balance between cultural clubs, sports, 21st century skills, arts, and games. でこちらは現在ありますアフタースクールクラブ、放課後のクラブの例になるんですけれども、文化系であったり、スポーツ系、21世紀スキル系、芸術系であったりというふうにバランスの取れたクラブを提供しています。And I believe term 3 information was shared yesterday for signing up for clubs for this term. Yeah. 昨日クラブの発表があったと思いますので、来週から3学期のクラブが開始となります。
Another part of the PYP framework is something called approaches to learning. So we want our students to learn, but also develop these important skills, right? So when we walk around the classrooms, we very rarely see students just memorizing or just listening to teachers lecture. Usually students are actively part of the lesson and developing these different skills. では次に学習の方法というところについて説明をしていきたいと思います。よくクラスの方を回っていると、丸暗記をしていたりとか、先生が言われることだけを聞いていたりっていう生徒を見かけることもあるんですけれども、私たちは生徒にはより主体的に授業に参加してもらいたいというふうに思っていますし、こちらに書かれているスキルを身につけてほしいというふうに思っています。So these skills are social skills, research, thinking, communication, and self-management. それがどういったスキルになるかというと、上からソーシャルスキル、社会的スキル、リサーチスキル、思考力スキル、コミュニケーションスキル、自己管理スキルとなっています。Approaches to teaching is another part of the PYP framework that is important. So as we mentioned, it's based on inquiry style of learning, and collaboration among teachers is also very important. So teachers regularly meet and brainstorm ideas, help each other to create activities that help best suit the needs of our learners. で指導の方法っていうのも PYP の大事な側面の一つになってくるんですけれども、PYP が探究型学習であるっていうことから、先生たちにおいてもその協力するっていうところが大事なスキルになってきます。この写真のように先生方は定期的に集まってミーティングを重ねて、今の子どもたちにとって必要なアクティビティであったり、教育っていうことを話し合って提供するようにしています。So here's the PYP graphic again. We already looked at the 6 transdisciplinary themes around the edge and the different subjects that we have in the school. Next, we're going to talk about international mindedness, agency, action, and exhibition. では、再度先ほどの図になるんですけれども、今こちらの6つの教科の枠を超えた学習っていうところと、それ以外の科目のところについて説明がありました。次は国際的な視野を持つっていう部分と、エキシビジョン、エージェンシーと行動を起こすというところを見ていきたいと思います。So how do we get our students to be internationally minded, to think of life outside in the world? One thing we really try to do is implement the United Nations Sustainable Development Goals, or SDGs. では、国際的な視野を持つとはどういうことかっていうところなんですけれども、国際的な視野を持ってもらうために、私たちは子どもたちにはこちらの表に書かれています、この SDGs に結びつけようというふうに考えています。So you may have seen these, especially around Osaka on the trains. So these are by the United Nations. So every country that is part of the UN, including Japan, has promised to try and achieve these goals. で、こちらは皆さん、大阪市内でもよくお目にかけることが多いと思うんですけれども、国連に加盟している国全体において、こちらの、持続可能な開発目標を達成しようということで、発表した17の目標になっています。So we try and make connections in each unit of inquiry to at least one goal every year, so that students are becoming more aware of these. So for example, when students are learning about the human body and body systems, they will connect that to goal number 3, good health and well-being. 子どもたちには、その国際的な視野を持ってもらうために、ユニット・オブ・インクワイアリーでは必ず一つ以上のこの SDGs のゴールに結びつけをさせようとしています。例えばなんですけれども、子どもたちが体のシステムについて学ぶっていうことが学ぶっていう単元を学んでいるときは、この3番のすべての人に情報と福祉をっていう目標につなげます。 So we try and make connections in each unit of inquiry to at least one goal every year, so that students are becoming more aware of these. So for example, when students are learning about the human body and body systems, they will connect that to goal number 3, good health and well-being. で、こちらを皆さん、
So another important part of the PYP framework is agency. So we want students to be responsible for their learning, have control over their learning, and to have a voice. That's really important. So we try to create learning experiences throughout the years of the PYP so that they can take more and more ownership in their learning. では、を持って自分たちで考えて主体的に行動してほしいというふうに思っています。で、子どもたちにはその自分の考えをもちろん発言もしてほしいというふうに思っています。So when students have agency or can make decisions, can have choices in their learning, that usually leads to them taking action. で、子どもたちがこのエージェンシー、自分に責任を持って、自分で意思決定することができましたら、それを行動に起こすことができます。So here are some just random examples of students taking action last term. So here, 6th and 1st grade students worked together and went and interviewed members of our local community, the shopkeepers. では、当校の生徒たちがどのように主体性を持ってそれを行動に起こしているかっていうことについての例を見ていきたいと思います。一つ目の例は、6年生と1年生が一緒に協力して、地域の商店街にインタビューに行った写真になります。And the 3rd graders wanted to make a book and then they went to read it for pre-K students. で、2つ目は3年生が自分たちで絵本を作って、年中さんのクラスに読み聞かせに行った写真になります。4th and 5th graders in their unit about community interviewed the different staff members in our school community and wrote letters of appreciation. で、こちらは4、5年生が、ユニットオブインクワイアリーとジャパニーズの日本語のレッスンを組み合わせて、先生方にインタビューをして、感謝を伝えるためのポスターを作ったという写真になります。And the 3rd graders were learning about ancient civilizations and they wanted to share this with the school community, so they made an online digital museum to share their learning. で、こちらは3年生が古代文明について学んだときに、自分たちが学んだことを皆さんに共有したいということで、デジタルミュージアムを作ったという写真になります。So these are just some examples of how when students can make decisions and have these skills, they can go and do things and make their learning relevant and meaningful. で、こちらはその子どもたちが自分たちで意思決定をして、で、自分たちが持っているスキルを生かして、行動を起こすっていうことの例になります。So the final part of the PYP program that I want to talk to you about today is the PYP exhibition or PYPX. で、最後に皆さんにお伝えしたい PYP の側面っていうのは、PYPX、PYP 展示会のことについてです。So from now in grade 5, students will create their own unit of inquiry. They will decide on their topic and go do all the research themselves, make posters and artifacts, and then take some action to help a real life problem. で、こちらは最終学年5年生になった時に行うんですけれども、これは子どもたちが自分たちで何について調べたいかっていうトピックを自分で決めます。それについてリサーチをしまして、その後はリサーチしたことを発表にするんですが、ポスターを作ったり、あとはリサーチして現実世界でどういった問題があるかっていうことを自分たちで見つけて、その問題を解決するためにどうしたらいいかということを考えて行動に起こし、それを皆さんの前で発表するっていう展示会になっています。And then they go to the gym and they display and explain their learning for our school community. And this is a really fantastic opportunity for students to show all of the skills they've acquired throughout the PYP program. で、5年生は最後は体育館で保護者であったり、学校関係者、学校関係者以外の方に関してもその自分たちが学んだことを発表します。I think you were all grade 3 parents, right? Grade 3 3? 年生の保護者さん。4年 Yes, 生。 3. I think we have some grade 4 parents on Zoom. So we will be having a PYP exhibition meeting workshop for you in the new year for grade 4 parents because you will be grade 5 parents. 4年生の保護者の方には、5年生になるにあたって
で、ワークショップっていうのがまた今度設けられます。Okay, now I think I will hand you over to Mr. Ali to talk about the future development of the school. では、これでPYP の説明は終わりになります。次は、アリ先生の方から、学校の将来的なことについて説明をさせていただきます。Hello, everyone. Yes. Well, as you all know, I'm the new head of school from last year, August. And well, I'm honored to be a part of Abroad International School Osaka community. 皆さん、こんにちは。校長のアリ先生です。皆さんご存知の通り、昨年の8月から当校に着任されました。この学校に着任できてとても嬉しいというふうにおっしゃってくださってます。And I also would like to thank to all of our parents for supporting us for all this year. And I also would like to thank to our dedicated teachers, our admin team, our office staff, everyone, our previous principals. With everyone's effort, everyone's support, we were able to move to this new campus. It is a new campus for us, and it's just fitting to what our needs are. Now we have this campus with our gym, our science lab, our library, and everything. So I'm very happy. まずは、保護者の皆様にいつもサポートしていただき、ありがとうございますという感謝を伝えたいと思います。あとは、当校で働いているスタッフ、管理職だったり、オフィスであったりっていうスタッフにも感謝しています。前校長にも感謝してまして、皆さんのおかげで、四ツ橋のキャンパスからこちらのキャンパスに移転してこれたと思います。で、こちらのキャンパスでは、体育館であったり、図書館であったり、美術室など、いろんな施設ありますけれども、本当に私たちのニーズに合ったキャンパスになっていると思います。本当にいつもありがとうございます。Okay, so I'd like to tell you about our future plan, but before that, I want to explain about the PYP, MYP, and DP and how it's going to be with our school. Well, Miss Stacy already mentioned about the PYP program, and from next year, until this year, it was the primary years program was finishing by the grade 6, but from next year, it will finish by grade 5. では、皆さんに将来的なことについて説明をする前に、PYP、MYP、DP について説明をしたいと思います。PYP は今、ステイシー先生の方から説明があったと思うんですけれども、PYP は、今年度までは小学校6年生までが初等部です。で、来年度2024年4月からは5年生で終了して、6年生からは MYP に入ります。And then from MYP, our grade 6 up to grade 10 will be MYP program. This is for 5 years. で、小学6年生から小学10年、6年生から10年生までが MYP に入る学年となります。And then diploma program is for grade 11 and 12. That's the high school program. ディプロマプログラムっていうのは11年生と12年生のプログラム、高校生のプログラムになっています。Yes. So currently, altogether it's 12 years, grade 1 up to grade 12. Yes. で、今から1年生から12年生。日本の学校の学年でいうと、PYP が小学1年生から5年生。で、中学部が小学6年生から高校1年生。で、DP が高校2年と3年っていうふうになります。Good explanation. And so currently we are an IB International Baccalaureate primary years program, an IB World School officially. 当校は現在は IB の PYP プログラム、IB の初等教育の認定校となっています。And for the MYP, IB MYP, the middle years program, we are actually currently a candidate school. で、MYP 中等教育に関しましては候補校になっています。
And this was actually a phase. So we had our consultancy period, the phase, and it's finished. We got our report from consultancy visit, and then the last we will have an IB authorization visit, or we can call verification visit. で、MIP 候補期間、候補校の間には候補期間っていうのがありまして、で、その間でコンサルトが入ってくるんですけれども、そのコンサルト期間っていうのも終わりまして、その最終の評価っていうレポートも学校の方には返ってきてます。で、次は認定が下りる前、最後の訪問っていうのがあるんですけれども、それが2月。So we will have this verification visit actually next week, February 5th and 6th will be our verification visit. で、その認定が下りる前、最後の訪問っていうのが再来週の2月の5日と6日になる予定です。Well, we had a really good report for the consultancy period. And then I'm very hopeful. Well, our middle use program teachers, the coordinator, they're really working hard. They worked hard already. So I'm very hopeful to, get the verification by the visit. で、そのコンサルト機関の評価っていうのがすごくいい評価をいただいてまして、MIP の先生だったり、MIP のコーディネーターの先生もすごく一生懸命頑張ってくれまして、おかげさまでようやく認定が下りる予定となっています。So, and the visit, let me tell you about the visit. There will be two professionals from IB will be visiting us. So it's our colleagues coming into our school, and one will be in person, and the other one will be in online visiting us. It's gonna be a hybrid visit, virtual and in person together. で、その最後の認定が下りる前の訪問について説明をさせていただきたいんですが、これはIB のプロフェッショナルの方が来校されるというふうな形になっています。お一方は直接来校型で、お一方はオンラインのハイブリッド型での来校となります。So they're going to observe our classrooms, the lessons. They're going to have interviews with our teachers, and then our students, our parents. They're going to have interviews with school board, the school admin team, with everyone. And then finally, they're going to write a report. で、来校された場合なんですけれども、その来校された方々は、授業の様子を見てみたりですとか、クラスの様子を見てみたり、あとは、学校で働いている職員にインタビューをしたり、生徒にインタビューをしたり、保護者の方にインタビューをしたり、あとは、管理職とインタビューをしたり、あとは、学校の関係の方と、インタビューをしたりっていう、いろんな方とインタビューをしまして、その後、フィードバックミーティングっていうのがあって、で、フィードバックミーティングが終わりましたら、そのすべての総合で最後評価、レポートっていうのを発表してもらいます。So with this report, actually we will receive some commendations and some recommendations. So they're going to say what we are doing really good and also what we can improve for the future. And this is actually something I really like about IB. So we have a chance, our colleagues from outside of our school can visit us, and then they give us advice, and this is a really good opportunity to improve our school. で、そのレポートには何が書かれるかって言ったら、この現在の学校において、どういった面がいいか。で、あとは、どういった点を改善したらいいと思うかっていうことを記載して、もらえることです。で、校長はこの、レポート、この訪問してもらえるっていうことが、IB の、これはすごく IB の好きなところで、外部の方が来校して学校の方を見ていただけるっていうことで、こういったいい点と悪い点っていうのを言ってもらえるので、より学校を良くしてもらえ、より学校が良くなるという点ですごく、気に入っています。いい点と改善点。改善、上達できる点。さらに良くなる。良くなる点。すいません。悪い点と言えないわけ。すいません。Okay. And this is once we got our verification. Actually, it's not finishing there. Oh, okay. We got the verification.
So there's nothing to do? No. It's actually a process of 5-year cycle. So after 5 years, we will have another visit. And also in between this 5 year, we will have some, advice again. We will be keeping in touch, giving some report. So ourselves. で、こちらは、一回認定が下りたら、それでおしまいっていうようなことではなくって、認定が最後降りても、5年おきに同じようにその訪問と、あとはレポートっていうのが、ずっと継続的に行われるものとなっています。そのことによって、私たちも学校をよりよくできます。And actually, for the primaries program, our 5 years is almost finished already. So next year, actually this year, 2024 October, we are going to have our re-evaluation visit. で、PYP においても認定校というふうに先ほどお伝えしたんですけれども、認定が降りてから5年がもう経とうとしています。ですので、今年の10月にその5年経ちますので、再訪問っていうのがありまして、再評価がなされます。So, about the future now. With the PYP and MYP, you should have running the middle years already or primary, so you can apply for the program. But for the diploma program, you don't have to have the program, and then you can apply before you start the program. So that's the difference between MYP or PYP application or DP application. では、将来的なことについて説明させていただきますが、PYP と MYP をまず始めようとするときの申請方法なんですけれども、PYP と MYP っていうのは、クラスがすでに存在している状態でないと申請することができないものとなっています。しかし、その先の DP っていうのは、クラスが存在していない状態でも学校として申請を出すことができます。So, our plan for applying for DP this year, the new academic year, by April, we are planning to apply for the diploma program. And then next, once it's confirmed, we will be a candidate school for the diploma program. And then there will be a consultancy phase again. This process is about 2 years, can be a little shorter than that, but it's about 2 years phase. And then after everything, there will be a verification visit. And this is our plan, to get the diploma program authorization by 2025 September. ですので、現在、高校っていうクラスはないっていうのは皆さんご存知だと思うんですけれども、その高校が現在存在しない状態でもディプロマは申請できますので、今年の4月にディプロマの申請を開始しようとしています。で、申請をした後は、候補校ということで、またコンサルトの期間に入るわけですけれども、そちらがおおよそ2年ほど、2年よりもうちょっと2年弱ぐらい、おおよそ2年ぐらいかかります。ですので、2025年の9月までには DP の認定をもらう予定にしています。So, hopefully by the time we have our grade 11s, we would like to have already prepared for diploma program. We would like to be an authorized school for the diploma program. So that's our goal. で、私たちの目標は、その2025年9月までに11年生までのクラスを設けて、この認定校になった時に、その11年生ディプロマが開始できるようにしたいというふうに思っています。Okay. So, yeah, that's our plan. And that's all from me. Thank you for, joining us today. I hope you learned about some about PYP already, and then learned about our plan. And this is question time. で、こちらで、将来的なことの説明も終わりとなりまして、PYP の教育のことと、あとは、将来的なことの説明会は終わりになります。で、今からは質疑応答の時間に入ります。何か英語でも日本語でも質問がありましたら。Online の皆さん、if you have any questions, you can write on the chat or you can ask directly.
Don't be shy. 何かご質問はありますか？お父さんより何かまとまってない？じゃあ、それ言ってくれると理解するように頑張ります。大丈夫ですか？例えば僕たちが今まで学校で受けていたような授業スタイルで違って、自主性というか自分で考えることを一緒に置いた教育スタイルというのが分かるんですが、だからですが、そのプロセスの中で、その子どもたちがどのぐらいガイドであったりとか、その見たテストでここまでできたら100点取れましたら分かっているでしょうっていう、そのメジャーみたいなのが、あれば、こだわりっていうような、そんなことはないだなっていうのに対して、なんかそこがなんか、もうちょっと見えるというか、分かりやすければ、その成長過程の今の中で、親としては安心というか、実感できるのかなというのはちょっと。Would you like to first speak in English? Yeah. So they understood the difference between traditional learning style and like transdisciplinary learning style. Also, like our school encourage students to like think by themselves and like have ownership of learning. However, he wants to know like how can they know about their achievement. Like for example, in traditional school, like after they learn, they'll have a test. So if they can get a high score, they can see like how well they're understanding. However, like how can we know like how much they know, how much they learn by our like school like system, like education system? So I guess two ways, like talking rubrics and ISA. Okay. Yeah. So should I? I think they can I mean, even, On Zoom? yeah. Okay, so mainly two ways. So the first way is we are using Toddle as our learning platform. So instead of traditional percentages like 100%, 80% or something like that, again, education is changing and there's a lot of research about it that instead of giving a percentage to give an achievement standard. So we are using exceeds expectations, meets expectations, working towards expectations and below expectations. まず、レポートカードをご覧になったらわかると思うんですけれども、そのテストの代わりと言ったらあれなんですけど、例えば今までの私たちが知ってる日本のシステムであれば、その単元が終わったら、テストを受けて、何点取れたとかで、どれぐらい理解度があるかっていうのがわかると思うんですけれども、その代わりということになると、トドルシステムで、子どもたちが、例えば学校で習ったことがどれぐらい理解できてるかっていうのが、そのレポートカードの中の4段階評価で記載されているので、そちらと、置き換えて考えていただければっていうのがまず一つ目です。So it's in the report card at the end of term, but usually maybe once a week or once every 2 weeks, teachers are also sharing some things on Toddle, and you can see. I think you should get a notification, right? When it's shared. So if you don't get a notification, you can check your settings to make sure notifications are turned on. And you should see the teacher will give some feedback about how the student is doing, or maybe using a rubric. Like, did they include all the correct parts? It could be a test, or maybe they made a poster or something like that. で、その評価っていうのは、1学期に1回のものになっていますけれども、その前段階においても、担任の先生から、1週間に1回ないし、2週間に1回とか、ユニットの単元の中でユニットが終わるところで1回とかで、と思います。ご覧になられたことはあります。And the second way of knowing how your student is doing is we have ISA tests.
So maybe you remember from before, but it's new for grade 3 students. So in February, we will be doing ISA, which is International Schools Assessment. It is from outside the school, and students will take a test in English and maths. And from next year, it will be starting from kindergarten, Yes. and it will also include science. And these are online tests that they will do in school, and then they are comparing them to how they are doing with other schools. で、2つ目の評価方法としては、今は3年生以上が受けてます。ISA テストというものになります。4年生の保護者さんは去年1回受けられてると思うんですけど、3年生の保護者さんは今年が初めてになると思います。で、その ISA テストっていうもので、英語と算数のテストを受けて、どれぐらい、他のインターナショナルスクールの子どもたちと比べてどれぐらい取れてるかっていうのが見えるテストになっています。で、これが、来年度2024年4月からは、テストからマップテストというものに変えます。で、こちらは、年長さんから始まるテストになっています。で、今までは3年生以上だったんですけれども、4月からは年長さん以上が毎年1回受けるテストが開始となります。で、こちらは、小学生とかになりますと、英語算数以外にも理科が入ってきます。Map testing, I think there are more schools even in Japan. So there is an average score for Japan, average score for the world. So you can, and our average score for the classroom, so we can compare ourselves with other schools in Japan or in the whole world. で、そのマップテストでは、国内での、どれぐらいの位置にいるかっていうのと、世界でどれぐらいの位置にいるか、また、クラスでどれぐらいの位置にいるかっていうのが、比較することができるテストになっています。That answer your question? I have. そう。僕たちもそういう形で勉強をどういう形でやっていくか。やってもらってるのか、もしくはこれに大学にどうやっていくかという、勉強を続けないといけないなですが、話をしてすごく面白いです。よかったです。ありがとうございます。He said, so he now know like what we are doing at school, so like he could know like how he can also support his kid at home. So like it was nice to know about it. We also have a question online. Japanese, could you please? オンラインで質問が来てるんですけれども、今後 DP をするとより専門的なスキルが多く必要になりますね。その先生の確保はとてもお金が必要だと思います。どのように考えていますかっていう質問が来ています。It's really good question. So they are asking, becoming an DP school. It is going to be rigorous education, and then we would need more, teachers, so dedicated teachers. So how are we going to work around the budget of this issue? Well, it's a really good question. So, first of all, currently, I mean, as you all know, from kindergarten to I will start from the basics of it. So from kindergarten to primary school, almost most of the parent students continue with us in the primary. Whereas in the middle years program, usually from grade 6 to 7, maybe more than half, but many students, they go to other schools. Some goes to Japanese private schools, some goes to other international schools, and then some stayed until now. And I'm hoping more students will continue since we have a new campus now, we have the opportunity of the facility. And so everything, of course, goes with the budget, as you know, and we don't have a support from the government as some private schools run. International school title is different, so government doesn't support you. Everything runs with the tuitions. So currently what we are doing, first of all, for the DP, preparations of the DP,
We are actually next week, we are planning to meet with our students in the middle years program. We have a college counselor preparation. And so college counselor, me, we're going to meet our middle year students. We will discuss with them about their future, what they want to be, starting from there, and then what is their path for the future. So we need to know, first of all, our students' needs in the diploma program. Actually, there'll be more explanations. We had an MYP session with our grade 5 and 6. And we are going to have a DP session for our middle years program parents later on. So we'll give more information about this. So, okay. すいません。ちょっとここまでのところで通訳をさせていただきます。すごくいい質問で、予算は本当につきものだと思うんですけれども、今は幼稚園から中学部までの学校で、幼稚部から小学部に上がるときは、ほとんどの生徒さんが幼稚部からそのまま継続で残ってくださってるんですけれども、小学校から中学校に上がるっていう段階で、半数ぐらい、半数以下ぐらいのお子さんが中学部に現在は上がっていただいてて、結構半数ぐらいの生徒さんは日本の私立の学校に見学したりっていうことが今はあってるんですけれども、将来的にはDP も設置されるっていうことで、もっと中学校の方にもそのまま内部進学してもらえたらなという期待をしています。で、その専門の先生についてというところに関しましては、今の中学部の先生と校長先生と、あと大学のコンサルトの先生を招いて、今度ミーティングをする予定にしています。っていうのもDP がすごく専門的な域になりますので、子どもたちがただ単純にDP を始めるっていうのではなくて、まずは将来的に何になりたいかっていうところを決めて、で、何学部に入りたいかっていうところが分かって、で、そのためにどの科目を取らなければいけないかっていうところが分からないと、先に進めないようなプログラムなので、まずはそれにあたって、子どもたちが将来どうなりたいかっていうカウンセリングをして、その子どもたちの、ニーズに合った先生探しをするっていうところから開始となります。で、さらに深いところに関しましては、今後DP のオリエンテーション、DP の説明会っていうのもありますので、その時により詳しい説明をさせていただけたらと思っています。もう一つは、その学校の予算は、やっぱり国からの補助金はなくて、学校だけのその学費で決められているものとなります。あくまでも、それは、だからこそ、この、以前でも予定されているちょっとの学費が上がるということも決められているし、全部そのためになります。Okay, I'll continue in English. Okay. So once we know our students and their needs, actually we already know our students, so we will just start the process talking with them, which areas they are good at, which areas they need to improve, also what they want to be in the future. This is very important. They need to think, outside of boundaries and everything. So once we know our needs for the school, we will hire teachers within the next year. For diploma program, we will hire teachers. So that's the plan. For example, let's say we have students, we have grade 9, grade 8. So we will look at their, the areas they look, okay, we have 3 or 5 or 10 students, they want to study in the engineering area. So they need physics, they need math, high level math lessons, and they need standard level English, Japanese, it could be Japanese B, AB initial. Well, these are all detailed information, just as an example. So we will hire those teachers for that area for this group of students. Or we have a group of students, they would like to study social sciences, international studies, or anything. So then they need to take, let's say, English high level, INS, individuals and societies lesson high level,
maybe math standard level. So we will need those teachers. One thing I want to share with you, since we have our middle years program not that big, so some of our middle years teachers already we have, they can also become a DP, teacher. Well, one thing I have experience in DP from my previous school already, and then I already have some preparations. I'm discussing with some of the teachers we have now. We can have training for them, training sessions with IB. One of the things I really like about IB. And we will hire those teachers so we can get the verification. We cannot get the verification without those preparations anyways. で、DP のこの先のことなんですけれども、先ほどお話ししたように、DP は、すごく専門的な分野になってきますので、子どもたちが将来的に何になりたいかっていうことを分かった上で、科目を選択していく必要があります。なので、例えば、子どもたちが、エンジニアになりたいということであれば、ハイレベルの数学であったりとか、物理とかっていうところを学ばないといけないので、それを教えることができる先生が必要となってくる。ということで、その先生たちを揃える。で、例えば、それ以外で、国際関係学とか、そういうことを学びたいということであれば、今度はまた分野が違ってきますので、そこに必要な科目を教えられる先生たちを雇う必要があるとかっていうふうになってきます。で、もちろんその先生たちを、子どもたち、今在籍しているMYP の生徒たちと、まずは話をして、どういった先生たちが現在登校には必要かっていうことを、ニーズを分かった上で、先生たちを雇って、もしくは今いる現在の MYP の先生も、PP の先生になれる可能性もありますし、以前、校長先生働かれていた学校の、先生とか、ワークショップし、I have the experience with VP program, and then we can have training for our teachers now, MIP teachers, for the diploma program. Thank you. で、前、経験してたんですけれども、在籍している先生が、ワークショップを受けた上で DP の先生になれるっていうこともあります。先生たちがいないことには、認定をもらうことができませんので、先生たちは必ずこの、申請から、認定期間の間で揃えることにしています。I hope that answered the question. Okay. Another question. では、カウンセリングが早急に始まるということですね。答えにくい質問にも答えていただいてありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。他に何か質問はありますか？ She understands it. Any other questions? Okay. If there's no questions, this is the end of the session. Thank you, everyone. Thank you for joining us today. ありがとうございました。皆さん。Thank you. Okay. Okay. Thank you. Bye bye. Yes, thank you.